Haino hailam sogo khajani takuk tai bukuk songrongno somung channel tini khe tui phaijao ka tok kosom songnani hinai ang bo waisapano tok kosom chayakho tabung no puila chanai phaidi hingke tok no nailai grenai nahadi ekdom tokla kotoma kosom bini khandai khundui kosom norok nugui tongkhana bini oro kaisa pano oino kalar bwkrang kwrui একদম কসম no oro 2 কেজি 300 গ্রাম tongo দেশি হাইনো tok haipano bokhai bebang no kosom একদম জিলিক জিলিঙ্গি tongkha phadi bono ratharai kwragrwnai rathari kwrakbai mani yagulo nahadi norokno mangso phunukgano bukurbo kosom tai mangso bo bini bahan bo kosom tai thwibo kosom no wngwi tongo nahadi yakung sommani o yakung khai muio rwglak ani swikuku tongo bono rugui charanai bokhorok yakung rok hingke phadi kaham gai sui songman dige thanglaisinai ang somao rwkhai elachi tai dalchini tai long koyekta ruwi pias ruwi kaham gai pias no moji rwgranai kisa moji kha hingke hasing risum huljak rokno rwano moso huljak rokno karai engtai kaisa thapa digi bo songwi tongmani bagwi karai kekhek kaisa songwi ma tongsiwa engtai khaksa digi ke karai kotorma songjak aro bahaino deshi tok songwi tongo engkai nahadi oro risum hasing moso kai mix khai huljak obono tabuk rwnai rwui kaham kai bono bahaino hai moji rwnai norokno belai no osubida rang tongkha karai ojon nung yangui ayang baisa digi tebo karai kotorma aro bahaino deshi tok no songwi tongo ekdom karai kotorma o 2টা tokla ekdom sara 3 কেজি nahadi norokno phunugo naiben karai kotorma yesing achaijak tokla hinui obono bahaino hai bwtui kwbang khai rui phranai hinui mangso ragwno hinui bwtui kwbang khai rwui bono phranai oro khai karai chikon o jaga khai tok kosom songnai ani nogo tini otin rok phaijak ani buprangjak tai ani kaka pisong family phaijak aboni bagui mui kwbangma songnai nahadi som rwui ang pias rok moso rok noromna bagui som rwui kol kha o jorao swtui rwkha swtui rwmani yagulo tabuk jira bo rui rwsino jira powder 2 চামচ tai kisa rui rwkha 2 চামচ rwmai mani yagulo tabuk jira rwmai yagulo moso kwtui bo kisa rui rwano moso kwtui bahaino 2 চামচ rui rwkha obono tabuk kolnai kaham kai kolnai mix khainai mix khaimani yagulo bono oro aste aste kai mangso rinai joto mosla rok norom baikha nahadi wngkha wngwi thangkha o jorao norokno phunukgano haino hai mosla nahadi ekdom thok saka kakha ekdom ojon wngkha o jorao tabuk mangso risinai tok kosom no kaisa norok no haino hai koimung norok jodi no ani channel o kwtal wngtongkha kai norok subscribe khainani tapokdi norok ani video no like rwnani tai comment rok bo swiidi norok tok kosom waisapano chada chakha bahai aborok no norok comment sidi ano swkno hambai jotono rwbaikha tabuk kaham kai mix khai kolnai tok kosom hingka hingke belai no dam pho 1200 rongpho keji aboni bagui chengkhe asta paikha abono tabuk rathari songmani no chainai lainai hinui uansukha jotono pal khai no kaham kai mosla mix khainai oro mix khai kaham kai bono kholobui kokolui nahadi bwtui nongkhorka tabuk o bwtui no bahaino hai kokolui kholopinai kholobui kokolnai abo haike mamang no bono muphunai nahadi bwtui ranui thangkha tabuk o jorao tui kisa rui rwano ang tui thanda no rui rwkha normal norok nangkha hingke tui muthungui bo rui mano mangso bai soman borabor khaino tui rwano aswk rwglak obono bahaino hai kutung rwui bwtui phranai nahadi bwtui se rankha ojon wngkha
monoi thangka sini mangso ang gorom rok mani bo norong nuglia video kalia jaga khai ang norong no khoksai phunu gana nahardi punban haise ngui tongsiwo tok tamkhai asuk no hambai norok chainai di tok kosom bahan bahai matong asuk no hambai.